Pini ilitum kadokave ta ibahak kemelo, athema studio arlo non Diphu angkang arlo kedo arat atum aphan kelang kangsai abangphu akehai Sar Simon Phangcho. Aphrangsi kardom. Kardom. Phangcho kehai, nangli ke inut rat asai klembanglo, mate Ward Commissioner, labangso arpu dengdet pen aphi itum adet angkang arlo lapen ke ilitum alongri arlo anta isi asai kedeng pon do, labangke Swachhata Hi Seva, mate klar-et, ingthir-et, keklem kedam, tebok terai kadokave asai kaita ingthir-et nangji. Halabangso asai non itum la Diphu arongbong angkang arlo, mate Karbi Anglong arongbong lo, labangke Diphu arongsopi. Ladak kedo kethak monit atum choklem chodam, kedam kevang, kadokave aputhak paklangji ma, kopipi asai si non kedeng ma lapen kosonsi kedo kethak bom ma, Swachhata Hi Seva mate klar-et, ingthir-et helo Arnam aharchi. Halabangso Arnam aharchi itum ahokpet klanglo ma? Aphrangsi nanglitum dak Diphu Radio Center along neliphan nanghang apot kurvangthu pajirlo. Kurvangthu. Lasi ahokpet alam pulote asap o padingchat nangkokpo, ahok, ithum nangkokpo. Lasi kedamtang ningkan 1954 atarik abang neli ning avedetlo, aningkan Swachhata Abhiyan pu aputhak government pen dengponlo. Lapen tu aphi abangke ningkan 1966 achiklo lapen atarik neli ning ave. Lasi halaso si government atum dengponlo. Sitame laso pen dinglen angbong abangke Swachhata Abhiyan abangke pachun un-edetlo. Lasi non kedamtang ningkan 2014, 2014 aningkan, October tarik 2 ahutsi ako Swachh Bharat Mission aputhak ako government atum dengponsi pirthe angdeng ingthir-et pen do pen kesung keboi pen danglok kesung un-e keter kepher la kadokave jok van nangji pura 2014 aningkan tarik 2 arnisi puthot government atum dengpon thulo. Laso aphi abangke government atum mathalo, rong aju haihui mate town aju haihui sitame monit atum barpi barso pen danglok avarsai kave mate rong atum kechikim thekthe. Jene ba kesa latrine punon ba barso kedam adim punon kave pen ajok government atum nangdeng nangdengsi latrine soso sitame government atum nangkim nangchenglo. Lasi government atum kematha ajoine neli kethek anglong mate neli chini abang abangke 70,000 arong abangke latrine so hem kim papleng unlo pusi neli chinidam. Athe pima latrine lapen barpi barso jongsi adim meme pulote konane mesen adim ta barpi dampo, ba konane ingthir adim sita barso dampo. Hala pen ajok monit atum keso un-e sitame nangplangdet tik tik. Ahok, ahok alam lo, ahok. Halaso ajoine si government atum mathalo, asap-et ahem pusitame latrine nangji pura ba toilet nangji pura government atum chim pangchengsi more than 70,000 village abangke success lo. Okay, ilitum Bharat adet angkang pi arlo. Bharat adet angkang arlo lo. Lasi a-amount abang neli pudam thivu de, tame maximum amount ladaksi government atum palilo aphi, athe pima Swachh Bharat kecho nangji pulote barpi barso pen danglok, keter kepher pen danglok, kadokave sitame ingthir-et nangji pura halaso scheme dengponlo. ISSL pulone pini neli an aphum sting dalo. Lasi laso angbong pen ilitum dak Diphu angkang arlo sitame, Diphu Municipal Board sita first nanglelo more than 5,000 latrine, sanitary latrine. Labangke la Diphu angkang amat Diphu arlo. Alake town angkang arlo lo. Rural area ta do. Sitame lapen det aphi nangli thulo. Lasi penang an arong along sitame nelitum ward arlo sitame kim longlo. Neli ward along sitame prai suri pen ke-ong. Suri isi pen ke-ong ke neli ward arlo. Jene ba plang muchot chot atum ke lake BPL person atum. Oh. BPL person atum ahem abangke nelitum laso latrine abang kimpi longsi pini alangtum latrine hem chekim ave sitame alangtum chebat, aso tangka maha chebatdun chet pen ajok alangtum mesen alatrine pini alangtum dolongsi. Jene ma ingthir adim kiphing abang sitame Hadak abangke government me kimbi adim abang ako non atum hubidha isi longlo. Ahok lo. Lapen ako damthu lonang, rural area sitame lasonsi PHE department mate block pen sitame, arong tin sitame lason asoso a-latrine mate ahemso abangke kimpi abang nelitum theklonglo. Tame halaso abangke BPL, jut niki below poverty line pu atumsi halaso ke latrine longchot. Ke longchot. Lasi hala kedukpik pen aber kedo atum aphan. Kalang, kalang, below poverty line, BPL pu atumsi longchot. Lasi non aphi abangke laso scheme abangke government atum abangke pasangkoklo, ne koson ne neli ta si nam-o-e. Sitame penang an amuluk atum abangke laso latrine so atum amokha abangke chikim longlo. Pen ahubidha ta longlo. Lasi langdamthu lonang, town arlo sitame nelitum National NULM, National Urban. Urban Mission pu isi a-scheme do, halaso scheme la ajoine rong ajojo, jenama neli ward along ta more than 35 SHG do, self help group. Halaso self help group pen ajoine si jenama award tin total nelitum Diphu angkang, under Diphu Municipal Board. Kalang, kalang. Total self help group 2500 above self help group do. Lasi halatum aphansi nelitum pinkhat, pinkhat po arong tin pasapha toi lapen ke arong tin sitame lason group a group latum pasapha toilo. Lapen nelitum award tin sitame isi a-committee do. Halaso committee atumsi LF atumsi instruction pipo self help group atum aphan. Lapen halaso nelitum isi a-mission dolo je arong tin mate isi award sitame nelitum auto truck ta ihum pilo. Kopi aphan lo? Lake jabor jator mane kevarji aphan. Kethu kemen-o, kethu kemen-o, elong adim jabor bipo. Hadak jenama nini thom pen ako laso auto truck ponsi, ako vardampo nelitum dumping ground pu do. Dumping ground pu thonam thupo. Lasonsi nelitum klembomlo. Sitame neli pudamji pu abang lalo. Ahut isi nelitum chepaduksi Diphu aroi. Diphu aroi kepangthirji pura nelitum methang ta keng-op kangtui mate keng-op keding chethonsi Diphu aroi sitame methang masi thurplulo. Methang masi thurplusi Diphu aroi ta saphalo. Keter keber pen langlok, lapen ke jabor jathor pen langlok nelitum saphalo. Sitame neli pudamji lahenlo. Government man cholangding pulote laso keter ke-er mate Diphu kepangthirji puke government det ke un-e. Lapen menmen mar ke un-e. Menmen ke un-e. Athema rat atum jongsi halaso keter ke-er kevar nangji jongsi aning arlo akematha ave pulote laso keter ke-er ke only government, depend on government ke keter ta success un-e pusi neli pudam thebon. Athe pima keter chetheklongji pen ajoine nelitum Diphu Municipal Board pen sai dengsi leaflet ta ron nelitum. Kapachethang, kapachethang asai. Jenema nanglitum adong mokha, ma nangtum apong repong then, mate nangtum a-town along keter ke-er nang methang methang chesapha vet nangji pusi adukan tin ta nelitum dustbin ta pilo. Ante ko-an chunlo? Angbong lo itum kechun pen chetheklong sitame nelitum dustbin amokha. Ya dukan tin pu un-e sitame 10 meter mate 5 meter angbong a within a distance nelitum dustbin pikrailo. Sitame isi nelitum kechethek tholong lalo. Dustbin amokha abang ajo horizon do vangpo, laso dustbin abang phangho kangla bete. Oh. Late itum chetheklonglo. Ante labangso keraikom asai abang kopusonsi klem vangpo? Lasi nelitum aphi abangke lapu kalilo chokchelo pusi nelitum leaflet pen ako aphi thu abangke nelitum notice pithulo. Je nangtum adukan angbong, ba nangtum adukan arei, ba nangtum arei jong, adung jongsi aketer ke-er theklong, ba nangtum kevar nangthek unlongpok pute, 500 fine pu ta nelitum ephong notice adai pilo. Reng anji. Pu ta nelitum notice pilo. Sitame chun ba kechunji pu neli pudamde. Athema pudamlonang. Neli ward commissioner kehai cheng aningkan non pen batai lo neli kehai. Halaso ahut neli methang si sanitation along in charge. Mate town along in charge lo. Halaso ahut neli first kehai abangke gutei town along parkok etpo edap along gari kethom, gari phli. Halaso ahut. Seta pini nelitum pini arni abangke edap alongsi laso keter ke-er kevar nangji. Ga truck 20 lapen truck 25 ajabor nelitum pini var nangji. Athema nelitum kevar nangji puvoiphit kali mi athak manpower nangkok. Ahok. Athema nelitum sweeper bang 16 do, lapen ke helper atum do, bang 32 do. Tame halatum det ke un-e pu neli pudam un. Athe pima, non abangke Diphu along abangke nelitum population det pulan more than 60,000. As per voter list, lake town angkang arlosi voter list dolo. Sitame a voter list kave atum ta dolang. Ahok. Athema Karbi Anglong along lo-an amonit abangke Diphu anogor mate Diphu city alongsi nangdolaplo. Ahoklo. Halatum abangke hajak atum abangke rong se voter dolap, dak voter avelang. Sitame as per voter list abangke pining anangsot abangke more than 60,000 a voter list dak dak nangkoklo. Lakh le kailo. Lakh le kailo. Lasi as per lapu generally ahisap jongsi a population langnam pulote prai lakh isi mate lakh isi ra chitim a population. Monit ke dak dolo. Pudam pote anke lakho langnam thulonang, ilitum Diphu along kedo atum abangke mane kothai isi along le do, mane ke phare isi along le do, mane ke chiri isi along le do. Pulote halatum kecho ajabor, pini narsini todap an mate munungve an halaso ahan ajabor mokha ke edon along ta nelitum lin pho lapen lin throk alongsi monthidak. Kalanglo. Pulote Diphu angbong ilitum lakha dam pulote more than 10,000 and above a houses do. Pulote nangli ilitum matha damlonang. Edon jong lin pho pulote 10,000 ahem ajabor pulote lin ko-an po. Ante halahai kevar tebok het pen nangtum daksi bilo. Lasi nelitum step pen lo je elep atum aphan nelitum gari pikrailo, auto truck. Non abangke halaso auto truck apot ke nelitum aphan government masi auto truck nangpilo. Sitame laso auto truck non abangke akheng nong silo. Adular ave ma? Adular nelitum government non ipilo non. Sitame halaso adular abang nangthon thelang. Nelitum aphan totally hum krephli gari nangpilo. Chota Hathi. Chota Hathi pusi pu laso gari amen. Chota Hathi nangpilo lapen ke Tata Mobile. Lake auto pen themuchotlo ken. Auto pen themuchot. Tata Mobile nangpilo hum kep. Ako Chota Hathi nangpilo hum krehini. Lasonsi non abang halaso agari sitame arta nangdobom pen ajoine agari abang nelitum bonai bomlo. Ahok. Sitame hala arta pen ajoine angchin bo kethu angselo. Athema halaso agari abangke ani abangke kethu kenem uisi kevan pen. Kevar-i. At penang par ke sweeper atum apor kecham. Pini sitame aso kelang dunde puda pudam no. Kelang lang pamelo sitame arta pen ajoine gari abang naheno laplo. Ahok. Lasi nelitum government aphan appeal-lo, nelitum gari requirement nangji. Sitame non an sitame nelitum aphan gari nanglelang. Lasi nelitum ako isi nangpithulo switch pull. Switch latrine kevar agari humni nangpilo. Penang par ta gari kethe nelitum nangpilo. Lasi non abangke ako government nelitum aphan Diphu Municipal Board angkang arlo kedo aphan non nelitum aphan non hejong solid waste management. Solid waste management a scheme nelitum aphan nang sanction-etlo, non under construction. Labang nelitum Lumding Road 12 kilometer alongsi, hadak longle chiri thomkep nelitum municipal board pensi longle ensi, hadaksi solid waste management aphan non nelitum under construction klembomlo. Lasi haladak nelitum isi a-target abangke within February halaso solid waste management a-industry abangke ingpu unji pusi nelitum mathadam. Lapen halaso industry jongsi tangdetlo pulote, ilitum plastic abangke extra bipo, lapen kethu kenem oi abangke extra bipo. Komatsi kebipo labangke? Labangke jeneba hadak kangkrung adim doji. Oh. Lasi hadak neli kipu kangkrung abangke rat abangke, nanglitum ahem jongsi kethu kenem oi, mate plastic do sitame nanglitum sitame kethu kenem oi abang along kaprek bira, mate plastic abang along kaprek bi asonte meparji pusi nelitum mathadam. Oh. Lapen ke neli pini dak radio center mate studio pen choningrilo. Athe pima laso plastic ke nelitum ha solid waste industry along ponpo, mate machine along ponpo, kekoisi kaprek kaprek a-scheme ba ahormu bonai me. For example, tiles amokha, ceiling ata area amokha, plywood amokha, lasonsi nelitum ke bonai. Pen isi langdam pulote halaso industry along sitame nelitum jongsi February chiklo target lo, unide sitame moning mane nelitum ingpuji pusi a-target elo. Hadak sita ilitum unemployed sitame bang pho throk bak ke unemployed sitame kesopji aphan si ahubidha longpo pusi nelitum mathadam. Mepiklo Phangcho akhai labangso alamthe angton pen rat aphan kethan. Non abang me pen lang alam. Chorolo. La nelitum chuningsi AC along papass lo, lapen ke fire brigade, lapen ke administration atum pen chingvaisi. Jeneba non neli isi ahem chikimlo, isi a-building chikimlo. Halaso building kimke aphrang nelitum pen permission nangji. Oh. Permission nangji pu athe pima pulote, so to say, isi agali arong dolo ba isi a-colony dolo. Halaso alo colony along mo by chance jongsi mane hem current pen nangthur ur. Oi. Ba mane hem current mechodet, ba mane hem methur ur pen me hem mechodet pote, haladak fire brigade kedam avarsai ta binangji. Ahok. Pura nelitum jitu ha nangli ba neli ba kadokave sita hem parjapji aphrang nelitum NOC pipi hem chikimke aphrang. Halaso NOC abangke building permission pulo. Building permission alogot Fire brigade atum ta NOC nangpidun nangji. Ahok lo. Athema neli jongsi isi a-building kimlo pute, hadak fire brigade isi jenema sangti kebi adim punon, ba gari kedam, fire brigade atum kevang hubida. Ahok lo. Kosonsi laso location kekuri meji ma, halaso logot la building permission along fire brigade atum ta NOC nangpidun nangji. Kalang. Tame non abangke, kisuman atum abangke ahem chikimdet si nelitum along building permission nang-en. Oh. Hala pulote non nelitum Diphu along abangke longle kejum hek ajoine, ba muluk ke-ong-o ajoine, kisuman agali ke isi atovar along foot throk vet ta do. Ba foot kep vet ta do. Pulote ilitum fire brigade kedam abangke atovar sai kom reji. Ahok, ahok. Pulote halaso ahem abangke mechodet sitame lang kevardunji, kerapdunji avar sai abang kom hekpo. Langdun ding anchotpo. Langdun ding anchotpo. Non pudamlo nang non hejong, neli adim ting dalo. Odak town along, Rawanpoti along hem mechodetlo. Hala lang nelitum kadokave ta dunlo. Sitame hadak abang mechodet abang gari masi dam un-e. Ahem abang me kecholoklo. Anke jitu fire brigade a-pipe sitame maximum minimum isi aling an. Kalang, kalang, kalang. Isi aron, isi aron pen akeding an. Chot. Pulote hadak an laso alang kesan unji apower ave. Hala pu me kecholoklo, anke pu pen kesan abangke un-edetlo. Lasi hadak angbong chitimsi si ako nelitum generator vanthu si hadak angbong chitimsi fitting si hadak an ako kesan si hala an nelitum ketang an abang ahem nami kecho ketang anlo. Mo aphi kavedaji aphan kopisi pinkhaji? Lasi neli pini studio pen kipu kangtung abangke lalo. Diphu angbong mate si ilitum ahavar kemesenji pulote government pen jitu a-circular, jenema nangli dui kotha ahem along hem chikimlo pulote, hala jitu tovar ahubida ta lang nangji, lapen ke fire brigade kevang avar sai ta nangli ta chibi nangji. Athema komantu dong arni kelang nung kevang pone, kalang, majok ta chipu thekthe. Chipu thekthe. Lasi pini laso studio pen neli appeal kangtung ke Diphu isi ilitum abangke capital of Karbi Anglong, headquarter of Karbi Anglong pulote kepangthir nangji lapen ke kepamesen nangji puke kadokave Diphu do-an arat si ilitum adai dolo. Arpu dolo. Arpu dolo. Nangli neli kadokave si arpu dolo. Athe pima pini ilitum abangke government hoi abangke kadokave anta appeal bomlo. Keter ke-er kevar ta chere chonnon. Ba konat ma kevar nangji pu adim abangke dustbin pipilo. Hadak si vardam nangpo. Lasi neli aso laso aputhak angbong isi lam nangji kangtung. Pining angbong neli July achiklo Bhutan damlo. Bhutan kedam ahut abang lasonlo, hadak amat itum monit kove chopik. Lapen ke biri cigarette ta mong-o. Sitame tovar kedam ahut komane ke kove kecho pen ingthok plak theklongle. Mepik alam. Lapen ke komane dambom ahut cigarette mongphai theklongle. Mepik alam. Lasi hadak abangke lasonsi kevilo. Penang an helochet helochet pen isi a-zone do, smoking zone, tobacco zone, betel nut zone lason kebi do. Lasi aning hang kecho atum sita hadak si dampo, ingthok sita hadak si ingthokpo. Lapen hadak ke horn pu a-system ta ave. Lapen ke speed breaker. Non nelitum abangke Diphu town ke railing dolaplo. Railing dolap pen angbong sita monit ketetji adim sitame asap sap te ketholo. Ba isi jenema son lapupo, speed breaker. Speed breaker ta bilo. Hadak Bhutan along abang lake speed breaker along abangke amonit do ave sitame agari abangke pasang hoipo. Meng le damnon, phiju le damnon, hadak ke gari pasang vekpo. Ako monit do-an sitame laso speed breaker alongsi chinghongpo keparji aphan. Non abang ilitum abangke adim ta kom heklo, lapen ke kepar ta lapu parjam, ba damjam titik. Pulote la gari kevek atum ta siksak do. Lapen gari kebi atum aphan sitame nelitum aholo tema license hisap si nelitum pilo, halatum jitu kethan. Halaso kethan pen nelitum Diphu arat atum kroikre. Jo sir, gari abang lasonsi arpan le binoi, ba lapu parset chet le binoi. Nangli lapu pajoi lunlo pote akaprek gari ta kevang atum ke siksak dokokpo. Lasonsi pudunlo sitame penang atum abangke arjuje. Halatum kethan alam arjuje. Ante latum aphan keparjuji atovar pine do ma? Atovar abang nelitum abangke ne government abangke than kethan bomlo. Tame hala kisuman atum abangke gunda pu dokok tik po jo. Halatum abangke elam narju dorde. Ilitum Diphu town jongsi kepangthirjiji, ba alon kepadojotji pute, nangli bojar damlo, hadak nangli kebi, nangli gari kebi, ba nangli ke motor kebi sitame isi a-line do, nelitum je algebra alam bikoklo, halaso line pen papar chet, ba arset chet pen bilo pote, akaprek gari atum ta kevang hubida po, penang parta. Non nelitum pa-strict ke pa-strict bomlo, sitame nelitum government atum abangke komane me dam pen ingchek dam rai ke hingno. Ahok. Ba komane dam aphan pu dam pen sapdun bobot ke hingno. Ta netum ajakong la ipil. Rat aphan ka ipil anvet lasi neli choningri abangke ilitum Diphu angkang arlo mate Karbi Anglong along headquarter ladak le ingthirjirji pute rong ajuk ingthir un-elo. Dak pensi ajat asai ta langpo, dak pensi arjan si langpo. Diphu angkang arlo lang kepali lapen te kethu kemen-o ahormu kepali padamji aphan ta itum drain pu do. Tangte labangso drain along ta lang kepali ningje adim abangke pine polythene si jokthip, pine kaprek kaprek keter ke ahormu jokthip pu lang ta li-un-edet lapuson theklong. Labangso aputhak rat aphan cherotokji aphan lapen ke klemponji aphan non aphrang kopusonsi kedengponlo? Netum aphrangsi ningkan hini aphrang keter nei mate aroi kethe nei abangke Diphu aroi lo. Lasi Diphu aroi abangke Lurulangso pen nangdanglok lapu Panbari pachetoksi pu drain kethe abang ponthorlo. Lapen ke halaso a-drain along pachetokdunji aphan pura jenema neli halaso drain ke Diphu aroi kethe adu aphrang ma hem chikimlo. Halaso alang pachetokdunji aphan koson system si klem nangpo. Pute hala abangke neli ning hangling e binu. Athe pima adung atum ta amoi sa dokok pusi nelitum abangke pu ke lalo je permission, netum inspector atum do, netum engineer atum do, hatum dam si lang pame si drain bonani. Non hejong netum ningkan hini aphrang isi a-case follow, Matri Hotel anung. Matri Hotel anung abangke ha drain an kechetok ke prai meter 300 abang dokok. Anke la meter 300 angbong abangke laso arai rai a-public atum abangke netum aphan nang complain arjudingpiklo. Lasi netum monit toilo, hadak abangke a-drain lang tengthippo. Kadokave alang abangke bang hem pali sai. Lasi netum abangke damsi hadak notice pilo, notice pi pen ako alangtum aphan ta pachebonailo lapen netum ta ako beng ma bonai thusi non abang li pamelo. Lasi anuttin sitame Diphu aroi pusitame non neli ilitum thekdamlong Diphu aroi, nanglitum mantun nita langdam tame. Kisuman la Diphu aroi ke kedo, aroi kebonai atum. Ilitum pudam pote arling atum ke la-an ave. Town angbong abangke, parok atum abangsi. Lapen halatum abangke lease kedo angsi, lapen bhara kedo angsi. Lasi kisuman atum abangke direct la latrine ta Diphu aroi si nangpatoklok. Mane a-pipe nangthonplok. Lasi netum ketheklong an abangke notice pisi alangtum aphan ako a-system pabonai aphan netum klembomlo. Lasi non abang awareness abangke pibomlo netum kai sitame. Lasi la-an sose awareness abangke rat jongsi hojak kota. Ba rat jongsi ining arlo nemethang adim lo, nemethang a-Diphu lo, ba nemethang a-headquarter lo. Ining arlo pen jongsi akangthir aphan matha ponpe pulote, ketia ta ingthir un-eji pa pusi pudam. At pen anparta government abangke depend ver nangne. Ahok. Alo me tovar cholang, tovar nangne. Cholang ver nangne. Emethang sitame laso kepangthirji aphan pulote, for example, neli gari pen dambomlo, hadak abangke lothe ahu abang varphilo. Pute akeng abangke dam abang pute laso lothe ke dongser pute chingkoi bup. Chingkoi bup pon kala. Pute ne ketheklong abangsi laso lothe ahu abangke humjoksi dustbin nangvar nangpo. Ahok lo. Pulote hala kechingkoiji abang ta chingkoi kedetpo pusi neli matha da. Ante non ladak Diphu rongsopi angkang arlo kedo muluk atum penang an abangke lang abang akatora penang an dolang. Halabangso akatora aputhak aso aputhak aso thanji ma? Lang ahomoi abangke non government atum step enlo JJM. JJM abangke step en vai phit sitame urban area abang JJM effect fe. Oh. Lake only for rural area. Rong angkang arlo chot. Rong angkang arlo chot. Athema atum songbidhan do, halaso songbidhan jong arlo puri pote a-scheme asi chebon cheki. Oh. Lasi netum duisi CIDF scheme pen netum aphan nangpilo pipeline aputhak. Lasi penang an a-ward along ke boring netum tuklo. So to say Rongmonjir ta tuklo netum. Pirbi market ta tuklo. Along aprek prek sitame town arlo tuklo. Sitame Diphu alang abangke iron mate cement ke dokok ajoine penang an ketuk avoi phit sitame success si nelitum thekdamlo. Oh. Lasi non abangke netum appeal lo je urban PHE pen alangtum boring mate alangtum supply alang public aphan jenema don long jenema pipe connection, water pipe connection along koson ya aphi ke ani to chinine. Tame halaso abangke pipe connection abangke pinangji pusi to appeal korilo. Kala, me PHE department aphan. Tame labang netum non abangke success chetheklonglelang. Tame netum abangke process ke dambomlo. Tapi jo pen chokji pu ilining matha thip un ma? Netum kematha ke lalo, adon tin tame Ghar Ghar Jal, Ghar Ghar Nal pu a-program dokok pusi. Kalang, kalang. Halaso a-program sitame chunji pusi matha dam. Ta government sitame government menmen ketong thiri dan ma. Kalang, pusi kalang. Neli kementhi dam. kejutsi alam, la Diphu angkang arlo kedo arat atum aphan la asap ethivia sitame kachiningri alam lapen ke kapinkhat alam. Neli puji lalo, Diphu angkang arlo pini dengue pirthe si chu kedamtang March achiklo meyong neli tingni buplo, netum methang ta camping kurilo, ward tin sitame lapen adon tin sitame netum ahem hem damsi awareness pidamlo. Halaso dengue nanglerok, mate halaso malaria ba typhoid nanglonglok pute pi athelo. Pulote nangli hem along aketer dokok ajoine chitim abang nangpatirutpo. Nangli hem alang terbok dokokpo ajoine chitim abang nanghukokpo. Pulote halaso achitim abang ke pini patipo, penap ke aso nangmanpo, penap nangkhaipo. Lasi chu kedamtang neli achiklo abang tingni buplo. Sitame Assam arlo abang highest abang ke dengue ke dak. Karbi Anglong si nang, Diphu si nangplangdetlo. All Assam sitame Diphu ke bang itu bana pheduk anang nangmandetlo. Tai lasi nelitum ke munthi dam ba neli ke munthi dam lahelo je. Halaso aketer keplerbok mate aso alang pabi, pabibok. So, pabibok amokha kedokok ajoine nangplangdetlo. Lasi la pini nangli hem mate ilitum Diphu angkang arlo ba konane a-drain ba konane anala jongsi aketer ke-er do pute pini akang akementhu ke batdetlo. Halaso achitim amokha, halaso abijanu amokha ephansi nangkorsi, ephansi nangpathirongpo. Lasi neli chonri abang ke kangtung lalo. Nangli hem chisaphavet pute nangli ning ta ingthirvetji. Lapen nangli hem saphavet pute nangli hem keso ta avedetji. Lapen nangli hem kesovet avedet ajoine nanglitum hanti ta longji. Lasi kadokave sitame halaso akechisi kelong government pen sitame ilitum abatai batai Swachh Bharat Mission neli pudam un, pini Narendra Modi sitame arphek odong si karkoklo. Tame Narendra Modi ke All India angkang lo arnakok lap un-e. Hala karkok nangji ma ke nangli lapen neli si arkok nangji. Ahok. Mate ilitum NGO atum dolo, halatum pen kadokave ki-un-e adim, jene ma ajabor abang do-olo, truck ihum nangmandetlo. Pulote komat aphansi information pinangpo halaso ajabor kevardam nangji. Nanglitum a-ward tin ta dolo. Halaso a-ward along, jene ma pini lang nangthelo. Management committee sita a-ward tin sa dolo. Bang pho pho itum management committee ta theklaplo. Halatum aphansi information kurisi, ba birta pisi haladak kosonsi kesapha nangji. Ba haladak kosonsi ke pensi kepalang me nangji. Ilitum kadokave sitame adaito ke dorep. Mepik, mepik alam jirlo kadokave aphanta kehai Sir Simon Phangcho. Apor keme kachelong ahut alangli kadokave alam jai kethan thek apotsi alangliphan choro parpiklo, pusitame aporsi ilitum aphan inghonghedet. Mo apor keme longle putangte lapu-an sose alam jir keme chethan nang lapen ke rat aphanta parjulonang, pini ke lapu-an le ingtonponang, kardom. Kardom.